Is the girl that year yesterday to your honey, learning at Hinskill and reading your honey? Sheen and she o adoraha huaco kilharagas glam column kello yas. Is her heery sleeve or Nadini si hanta shaw a sleepehe or who sama? Jamotia di fashionavi hosh claddy, agus grow tartak were via farage. Lesna kiri hanik and allan, agus a shin, des, tinskal, and new and idrat, agus an chital. Cael McDevitt, fermor cera. Cael, cwyd cyrra y fewig ffermor yn siosod tŵw siat cyrra? Wel, pyn ymys cyd no, hart fo sian, cyd cyrra, agos nyr fe yna hwn o'ch sy'n ara, agos rhywun tawru fel fach iad no, ni smol bydja. Sian, pyn ymys yn cyd ys môd yn y dyni, a fel chor ffermor ys na chrych môr na fel cyrrych iad no, bydja ni smol na sian o'ch. Ni'n mara na gwsyn o'n ôl? Ni o. Yeah, maybe a couple of guys farish. So, ni small so farish ni gan kolum hilin na kil garan jo. A hi wo waragi de ta wo gor kom on hene gavar woga. Ta. Ken a jashin boni ye khair. Boni was karim is Jay Blino hanye. Agus ta shan waita na farimi in jo na farimi khira na ta fagan shin maragi dun. Ta na hun agus ta nalan agus ta na rodi like ta bunchle na khere le jilen shanaku ke je hal ha da nalan ni shin na ri ri rohin che shi ge jin bradford shi lo like ka just mo de ta be sho fa kan ye capity yarn august rodi mo shan nilsha michael ya kan ya an kan all on that east na morgan in shohagan shin kinas ga khiri duish leva ta gabe khiri duish leva ta gan gahari like Fad y hain mwysyn o'ch eil, nyr y fi nolyn iawn o'n y cyri, fi siol i gael wsad sy'n chanter. Rai. Y sniw agos o Jenny Bredin leis. Sia, agos Jenny Bredin agos Stocky agos Gansys agos roedd i'n mwysyn o'r leg. Wyl mor anda sy'n ffac yn eis? Ni, al ni'n mor anda sy'n ffac yn eis. Cofnwm sy'n gofod sy'n leg i anw gahi ia sy'n gyfrw gah cha. Nyr yma as yr og, mi mwy her agos gah dynia. Rwy sy'n beth sy'n ma cha, sogan ia nocht agos cha hala. Rwy'n eisiau hart yn y tŷ yna sy'n ei hun. Rwy'n eisiau lyg cydwyl yn y chela, y lyg sy'n gyfrw i anna. Y chardol agos y snifon. A ni'n môr yn dysion ffoch yn eis. Pa tyns gael talu i fi yn o'r dŵs, leis y brysiw, spinw, cardal, sniw agos yn neidrart, dianta ar chladan y tynnyf. Mae'r eich yn mynd yn sio ag Teresa Banyi Cunningham agos Maire Banwick yn olti ys Cylchara. Nyr i'w cymwyl eisiau sian tŵr ni. Mae ti ar yna o'n y card eisiau nyn yn yr olyg i enw cymwyl eisiau nad i'w eisiau. Nyr, ta cors y chwyl ond tŵ agos sio nŵr oedd i nŵ emsir agos nyn o'n gweld. Dwi'n gael ta hala hordel yn i'r sydd abod yn iawn yn eisiau mae fi eisiau ffordd. Nyr, sy'n eisiau teyn gawad. Enes gael o'r a fi Ie, fi mwy ar ein, wai hi'n chant o'r cardi. Mae her ei enw wedi o'r rath i sein. Fi cyrdd i'r lich yn sian o'r esan. O, gori fi. Dyma eich dro hant yn i hagwyl i'r card ar off. Mae'r liwr yn eisiau'r card i sio sfyrdd dydd o wol. Wel, un yng Nghres o wol. Nyn lesa mwy mor yn blw i hir. James. Nyn lesa. Dyma eich ar yw'r gyrdd yn sian mor yn sna mwy'n ffall. Dyma'n gyrdd mwy'n gyrdd. Ys bwyrra na sio gas. Wel, yna sy'n mynd sy'n cael ei fanlo ffa iau, gwrs ni'n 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 Couple of baskets, boy, yard, chef, reach. No, she's just, yeah, no, she's the craft of the jazz. The temp crop of the sheen, that she can log. Ah, big order, that I thought about that, he And Crafts Garden, I guess, be with it. Oh, God, a share. Shake, shake. I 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 Wel, ysodd y wai, bywyl am sy'n pen sneisi. Wel, pen sieir. Ie, pan jeffi. Wel, pen sieir. Da, fan gwmyn ar ôl o geisio cyrraedd ni am tro. Cos i'n eisiau na cardi, stel y grenni sneisi'n hyn, Elen.
can I do Oh, na backer. Ie, mwyllio roedd e yn yr ydy. Ta'n gos yn eisiau bod chi'n mynd at y gynnau ti'n awg. Oh, yw dy fe? Nes. Iar, gael o'r tiliwr o'r olog iho. Ie, yn ymwneud â tyma gerw nes na o'r ysnes yn gyffinil ti'n eisiau gyd. Ta'n gyffinil ti'n gyffinil? Take a little ball, Mae'n siarad brysio. Mae'n siarad yw'r mwyta te. Na, mae'n tog o'r mwyn ys... Cae hi mwyd ôl yn ala wyn sy'n dylet. Ni'n rhan yw'r er... Ni'n rhan yw'r oes yn ôl yn sy'n. A tŵr ni yw'r mwys. Na chwrs i'n tŵr ni eif sy'n sy'n wael eif. Er yw. Fi a chwrs i'n sy'n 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 Rwy'n tŵr ni môr eisiau sy'n tŵr ni môr eisiau sy'n tŵr ni môr. O, bygor y fydd. Mae'n gyfi, mae'n sy'n tŵr ni môr. Tŵr ni môr agos tŵr ni fedd gwyl ti sein. Wel, ys cam. Ian eisiau dyn yn enioch ar y tŵr ni môr. Ian yn mes, fi tŵr ni môr y hele ha, ffad o hwn. Rwy'n mysio na rwy'n cael na byd na ti byd ti sein. Wel, sy'n iach mae'n cael na byd hi'n cael Yn y nôs yna fi eit. Yn y hawaii. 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 Yn Fi'n ei ddyn rolog i ddim o wyhyr, ac yna'r gyd eich sylio bod na gerna i an yw hi'n sy'n gyda yw'r. Ac yw'r gwrs am i slap o ffyr, mae'n fi hi o glor i gyda'r un ysagor o'r ia. Agus fi ffidr i, gwrdd fi mor yn ffidr i, fi ffidr i hele fa. Fi ffidr i sy'n hele hach. Fi? Bwy el ni sy'n hele hach, ac bygna sy'n hele hach. O'n cynnydd na'r gwrach le ffa plant i ti anu di ffa he, ffa hanyn i efri. Sian plant i fi ffa crec. Hi sy'n gen o'n y dews ar na plant. Sian i edna plant i di ro'n chesan. O'n i fy mor yn gansio cantio ddau continent fy cwelsio sy'n plant i di. Wel, ta ptach sy'n jain sy'n gyfol, ta dysi no gwe hyn gyfol. O, i'n wei yw. O, ni hyl ma gron llan yn eirn. Wel, ta, niach ddoch ta dysi no. Os gael, bygael y Peter yn, mae'n i'n gyfol yma i'r rach, ac hala, bych ar achle anti-pegi i ddech ar yn ond gymeric, ia. Adlers na ni na ha. Nam sy'n hewyr sy'n darwad i gymeric, ia, wel, sy'n ddech ar yw. Ia, wel, sy'n ddech ar yw. Ia, wel, sy'n ddech Dysgu nhw gwyms? Alw, gos na mwy, na ffidr i lig, ni roi sydd â'n wai. Fi corch yn, na roi mor yma hyn, ni roi sydd â'r crahaw na ni ar leha na yma. Cain tam fi jwyhar na canad na bwain. Ie. Yn wai, ar un ar dyr a. Ac ysgrifennu sy'n dwi'n ei amper yn ymwys gyda'r dyr a. Wal, ar yw wai, ar yw wai, ar yw wai, ar yw wai, ar Mae'n bol ni, mae'n nes, mae'n bol. Ac yn sianna chi'n gweras yn eich ag ysbedr... Fliach ffwy. Fliach ffwy. Ac ysbedr lwg o hyn. Fedr cedio cwg grin olto. Wel, yn ychydig creatur wach da. Na roes yn eich o'r. Fysia teltio, fysia eich o'r. A lwg o'n roes yda ffal mor yn yr awan i'n ychwer. Ni roes gen i chi, pinus la. A, sa, fwy ti. Yn sianna roes yn mynd hyn, Jerem, o ddechrau. Ac nes mwyllun sy'n fi eisiau siasgel nes i pyn nes i'r mnorg yn siatna sy'n. Ac ysbwg o fi cyd yn y can ar ien dylu y hes yw. Wel, fi sy'n gwybod fi i hwyr yw gos... Nyr o mor yn o'r cwan o gos a cwylio ffwrr i'r oedd ien yw. Cyrwyr bain i'n sy'n y ligio gol o wei yw olas i. Nyn y sy'n. Wel, cyd yw... Wel, gath ar eisiau cyrchol yn as. Ni fe bod sy'n cael. Da, fi di eisiau gael eisiau gael eisiau gael eisiau gael eisiau Bydd yn broc o'ch ychydig fysio dy rhagor o'ch golygu gyn Adam. Adam Berica. Sian yw o'ch yn ymwneud â seis. O, gwrdd, ta tu cair fan mae Jerem o'ch ysyn. Tan dro hyn o'r amser. Mae'n cael ni'n gwneud â gael. Wel, sy'n mynd eich gyrchol o'ch ysyn. Yn yw'r mae'n gael o'ch ysyn. Wel, sy'n gwneud â'r O, wel y fi. Ac yn lwgwys am ei lach, chwn i'n wan ysgol, mwyt yn olwg sgribw crotol. Ac yn y mer ysgrib. O, wei, chan wei'r sgaffong. Nw, chan i ddyr sgaffong, hwch wrth y mer. Na'r mer. Na'r hasgrib. Mae'n
Togu and Tianskal is just the monarchan. Fosi gusad and tan turne egas and tan tall le chevredin yenu. Lilinin het hobby het in Tianskal as a hele. A har one who in Seerstead egas an oras forbere gail tara eron, coru tus aquarlish as the monarchan. Yroda gafaron agor kilchare vi marlerin a dinish and net adora hagadishan. A learn the shaskadi hanning the henny lavlisha, egas pashinan were a hosni edachon a maratonta. Fui real tareiro. Esse é um hit game de frouxas, não há snare por de hele de poetro no yenu. Gentrishin erenil não olhei gossam de se tanto no leva. Spolder and Glacian and Snare E. Nog means a fit of foot in the hill, Moreta. Nirer Shishin Morana Hanerit on Shanshog, Awain will and Lewis could wine his kister. I guess will shy Grahai or Hugo to you for your Honlan Hainanish. This morning, Teru and I get in Cree and enter in Breeding Cree near a knee, I guess a Lanunish. Father Hind because of Tarnart and the Mun. A big and eager do a hele, the shanologs a tall harrowingus. Inish, the corish ganahona, a tigreedly hash and one a kind of galcharim, is faded ish in her fad, a yenuir a minil. Anil Nihan, Chincha Freed Couple Anil Ella, then the Chromu Agasnasa Horel, Saladagan Chama, Mar Ara Krinia, and the Ralaga at a two Elidan Wanakan. As part studio Gunung Allen Shaw, the Eda Honamara Trast and Wahar. Ba'an cho hashish dain un vredin ar na shan cholta, sa ra wogsha trasna nor a hannig rei na ninil. Gafolion cho sa studio ta quigar fastia ag genu bredin lawianta ar na shan cholta, bredin mar a ecam din cho sa nara crinia na feidir a yenu ar na hinil. Ta an chantian skal tali gafol an a chod hawart a da hanskal an vredin an nier gashgar tir chonil. An cho ha san siud fa chlasan a grok Je to dinir an ihil ar a god anil leo gianta. A geri ve a kevlint lish na hanil avlisha. Codin cha cha la fast diar cha tinska lomlan a hor ka hartar chri hied dinya sa chianta. Well, maran leo I dar I feca na shing lian chalat. An ihil just carar an ihil, shanna shamis lan ar ish. Bi maran am a wanahan. Da ya. Da skor. Fi dar ein san anch. Agus rúis a chóir fada dín u breidín sa wala fadri. Da sa wala vín breidín a yenu a. Oh, sa wala. Well, vi an chísan sen an sa vart.
Fanya Gilter Aaron be score fiddery in Shinchan. The Michel Goblin Chan Fanya Tamil with Mahin. Skadia Halla does no further. Well, Tashan Dredger Nash, Neil, then you be a feeder in Chan. Ben Nora Hanigna, any lure avalish is that a dun of Shisa? Well, Turum Shinfa Hanigar. Kivit slot svegelati enu ritual in this lay. Oh, Turum Fair Cook slot, some la. I guess kin that you will guest. Kin lure a hostna or my dinner for the guest kin or the cleaner. But you're only a clog scream, but Jay clog is in here. Laugh father them. Oh, laugh father. Can Bredin Lev Yanta Frederick O'Beil, Cocolat Vagui, Amalu Nangal? And sure, Fekamud and Garmid Crimea are Harley Hille. The Tergiat, the Hrihet Gulay, Shaket de Gastrouser, Ayanuan, and Ayan Loy. Caplini Honamara will call her punish at for the downward. Takujigan Caplini shot to America, Tashed at Fudden Europe, Tashed in Africa, if you want. A Kawiha art, Mernin Chidney's Nadura, no law gave the reward do hush and neck and spidil. Legarid Dogger on Terra Talawirta, Austin, D.C., come a jauntless level fest on Gowarga in the Caplini shop, Maravins, Elvehi, because it huid. Shinrod o chodios gamor le lehedi jan endu o feine fyna gyb shin mynd sy'n togel na gafu i ni. Padini o'n y dyrwch gyro chapli hwn y cydyd ys ar medd yn Ysbonia ys cyn chyr i chyd blin o hyn i hirlo capli ni hwn ymarw. Grimmig het fians de schleefte, gus gerhanig schlucht en schlucht de schlechte in je nog nam lente. Pirschachin, vier no breger, is kindse gewoeltje zo trief chatide, le faden la. Maschen heen, wie kontor tjan skaha, kun je nog op breed leek. Wanneer je realtes hessen de gun leschen hachend, ik toos ik heet, gus naar de hannig realtes doogisch reemse tiersha, goed je schietsen frischen, leschen een kapelinie gushend. Semlien, nooit ik fik het drie, kun je ook komen kapelinie van de marelbom, nog draag. O hynny le, ta obyr Ward Dean Jacobson, i gagrw loch na gafel i ni, i sylor staltrwch i mahagod, i gagrw sio capel i ni sy'n glochon chwle blien, gos y sgap y olys fi chapel i ni chwn ymara er ffwyd y dawn.
Bwyl mor angen y caip di siarad i lwg o John. Ta sos le, chwch i'n diag ac yw lwg yn siam o ddiri. Cian y blion agos siar, tro blion, sri blion, sos gyda i siach blion. Gwys y ni cwn siad? Wel, fwain o'r cwpl pwnt aestaf ydych yn tŵ. Mae'n mynd cian y maed. Mae'n mynd cian y maed, ni eich siad yn yr eisiau. Ac mae'n mynd ymwneud yn fegol rhwyb ydych yn tŵ, gwys y cain chan tamo. Ni eich gwylio'r amlau sporol tam, am y bwynt amlau sporol tam, cam lwpa. Wyl tre, costas o'ch ydy hos yn ysio dy hogel gysr oetwch? Wel, ta o'ch cos chwmain ys. Ach, anio o ffais mae'r gwylio'r o'ch bwyl tam, pedi yn ych tre, yr gwydel ac ddyn dwi'n ddysdi rhan y blion. Cyn ta o gael o'ch gynstw o'ch, cyn roetwch o'ch gynstw o'ch? Wel, sgil yma hyr tal yn sierfan tawriad agos cwpl o cion o'ch magael i o'r sy'n o'r nes diach ar dwys yn iar le ydy gaws o'r le ys bont i'ch sgôn i. Cedd eich yw'r hoch o'r nŵr sy'n iar? Wel, hwn cwrcio o bwgwys nŵts agos bran, their. Sy'n edrych yn y cyn i fach leac i mach ar le hyn y sgôn i? Sa. Gapa gynny nord gyn glob, wyt ad gynny nord gyn glob le ydy harn sŵas agos ydy fechw. Cyn roi tych ylid o'ch o'r hwn sy'n le hyn? A chadw'n rhaid eich yn oorti ar y bwnnw stasiad i'n yn siodig yn tŵr a fryd y ffein. A chadw'n rhaid y wŵn y lerwyd i'n cart agos casiad. Casiad y fe na'n siwl cart agos siasa cart agos. Fathyn y wŵn y lerwyd i'n berlwch i'r ar y bwnnw. Y wŵn y le siwl agos. Mae'n siwn. Ydych chi'n oes llicwi? Ydych chi'n oes llicwi. Ydych chi'n oes llicwi? Ydych chi'n oes llicwi?